Organisatioun huet eben och, et ass net si, déi dat organiséiert hunn, mee et woren 3 Jonker, esou eisen Alter, vläicht nach en Tick méi jonk wéi mir elo, déi wollten eng Bar kreéieren. Zu Palermo och. An fir déi Bar ze kréien, si se bei een Accountant gaang, deen hinnen dann de Businessplang opgestallt huet. An deen Accountant huet eben och eng Zeil am Excel gemaach, an dat wor fir Pizzo. Okay. An Pizzo ass esou Schutzgeld. Ah, nee, éierlech? Dat heescht, du bezills, dat ass lo net terribel vill, mee genre du gëss en Deel vun dengem Benefice gëss du of, fir dass zum Beispill keen deng. Jo, sech beklaut oder deng Bar futti mécht. Voilà, futti mécht, esou, well soss komme se normalerweis, komme se eng Kéier tocken. An da soe se, jo, mir kommen, also schéine Buttek a sou, et wär schued, wann hei deng Fënster futti geschlo géif ginn, dofir wär gutt, wann s de eis e bëssi Sue géings ginn. Dass dat iwwerhaapt gëtt. Jo, jo, an si soten dunn, nee, dat wor sou 2004 wor dat, an du soten, mee et ass nach ëmmer dat. An du sote si, nee, mir maachen dat net mat, an du si se revoltéiert an du se eng Anti-Campagne gemaach dogéint eben. An du hues da Butteker, wou s de sou de Poster hues, Ech bezuelen hei näischt, ech bezuele kee Pizzo, kee Schutzgeld. An an deene Butteker kanns der sécher sinn, datt do keng Suen un d'Mafia am.